Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chereuka. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera lero watsogolera Malawi pamwambo wokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi ku Zomba. Wachiwiri wa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika ku Baku mdziko la Azerbaijan ku msonkhano wokambirana za nyengo. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Tigers ndi zigoli zisanu kwa du mu mpikisano wa TNM. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera lero watsogolera Malawi pamwambo wokumbukira asilikali amene anataya miyoyo yawo pa nkhondo ziwiri za pa dziko lapansi. Tsikuli limakumbukiridwa la Mulungu lachiwiri lililonse la mwezi wa Novemba chaka chilichonse. President Chakwera ndiye watsogolera zochitika zosiyanasiyana zomwe anakonza a MDF pokumbukira asilikali amene anamenya nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi. Tili ndi zambiri mlipoti ili. Pamene nthawi imakwana 2 minutes to 11 o'clock mmawa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anafika pa chipilala cha chikumbutso moperekezedwa ndi perete wa asilikali a 1st Battalion. Patalira mizinga iwiri, President Chakwera anatsogolera Malawi pokhala chete kwa mphindi ziwiri kupereka ulemu kwa asilikali omwe anamenya nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi. Kenako President Chakwera anayala nkhata ya maluwa apope zomwe zimasonyeza ulemu wapadera kwa anthu omwe anamenya nawo nkhondo zikuluzikuluzi. Mwa ena omwe anayalanso nkhata ndi wachiwiri woyamba wa Speaker wa Nyumba ya Malamulo, wachiwiri kwa Chief Justice ndi wapampando wa bungwe loyang'anira asilikali opuma. Mwambo wa chikumbutso wa asilikali wa chaka chino unali ofunikiranso chifukwa amakumbukira kuti patha zaka 100 chimangireni chipilala cha chikumbutso cha asilikali ya nkhondo mu chaka cha 1924. Tsikuli lasonyeza kuti dziko la Malawi ndi mtsogoleri wake likupitiriza kupereka ulemu ndi kuzindikira mfundo zomwe asilikali a dziko lino anafera. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Zomba. Ndipo anthu mazana mu mzinda wa Lilongwe anasonkhana pa Area 18 War Memorial Tower pamwambo wokumbukira asilikali omwe anamenya komanso kuphedwa pa nkhondo yoyamba komanso yachiwiri ya dziko lonse lapansi. Nduna ya zachinyamata komanso masewero auchizi mkandawire ndiwo anayimirira mtsogoleri wa dziko lino. Austin Fukula ali ndi ripoti. Mwambo unayamba ndi ulendo wa ndawala wa asilikali a MDF. Dziko lino limakumbukira tsikuli kamba kuti asilikali ena dziko lino omwe anamenya nawo nkhondo yoyamba komanso yachiwiri anaphedwa. Asilikaliwo ankathandizana ndi asilikali a dziko la America, United Kingdom komanso France omwe anafa pomwe ankakhazikitsa mtendere pa dziko lonse. Akuluakulu a boma motsogozedwa ndi nduna ya zachinyamata komanso masewero auchizi mkandawire ndiwo anayimirira mtsogoleri wa dziko lino pamwambowu. Akuluakulu a boma komanso akazembe a mayiko osiyanasiyana anayala nkhata zawo. Mwambowu umapereka ulemu kwa asilikali omwe anataya miyoyo yawo kamba ka nkhondo ziwiri zikuluzikulu za dziko lapansi. Nawo atsogoleri a mipingo a Chikhristu komanso a Chisilamu anatenga nawo gawo popempherera bata ndi mtendere komanso miyoyo yomwe inatayika pa nkhondo ziwiri zikuluzikulu za dziko lapansi. Tsopano papita zaka 106 chithereni nkhondo yoyamba komanso zaka 79 pomwe nkhondo yachiwiri pa dziko lonse inatha. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Ndipo kumzuzu Chisomo Manda wafika ndi ripoti ili. Kumzuzu nduna ya zaulimi asamuka wale ndomwe anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera pamwambo wa chaka chino okumbukira asilikali omwe anatisiya pa nkhondo ziwiri za pa dziko lapansi omwe unachitika pamalo a chikumbutso. Mwambo wake pamene nthawi imakwana 4 minutes past 11 mzinga woyamba unalira kenaka
mzinga wachiwiri unatsatira. Padakali pano President Dr. Lazarus Chakwera wabwerera ulilongwe atatsogolera mwambo kuzomba wokumbukira asilikali omwe anamenya nawo nkhondo zikuluzikulu. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo mayi Abidamiya wa mpando wa chipani cha MCP kumwera apita simbi mafumu ndi akuluakulu ena aboma ndi chipani cha Malawi Congress ndi ena mwa anthu omwe anaperekeza Dr. Chakwera pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika ku Baku mdziko la Azerbaijan. Dr. Usi akhala nawo pa zokambirana za kusintha kwa nyengo mdzikoli zomwe pa Chingerezi zikudziwika kuti 29th United Nations Conference on Climate Change COP29. Zokambiranazi ziyamba mawa lolemba mpaka pa 22 November mu mzinda wa Baku ku Azerbaijan. Ndege yomwe inakwera Dr. Usi inatera pa bwalo la ndege la Heydar Aliyev International nthawi ya 25 minutes past 3 pofika pa bwalo la ndegeli. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo analandiridwa ndi mayi Janet Banda yemwe ndi wachiwiri kwa mlembi wa ofesi ya president ndi nduna Dr. Lucas Kwese, mlembi wa wachiwiri kwa president wa dziko lino komanso akuluakulu a boma la Azerbaijan. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankha Dr. Michael Biswick Usi kuti akamuyimirire kwa msonkhano wa COP29 ku Baku likulu la dziko la Azerbaijan. Ndipo padakali pano mtolankhani wathu Peter Makawa alikale mu mzinda wa Baku ndipo akufotokoza kufunika kwa msonkhanowu chaka chino. Padakali pano sititha kupatsirani ripoti limeneli. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tionenso mitu yake. President Chakwera lero watsogolera Malawi pamwambo wokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi kuzomba. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika ku Baku mdziko la Azerbaijan kwa msonkhano wokambirana za nyengo. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Tigers ndi zigoli zisanu kwa du mu mpikisano wa TNM. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kawiri mnyamata amene anakhalapo ndi mwana anabereka mwana ndithu amatha kukwatira mtsikana amene sanaberekepo mwana. Koma mtsikana amene anaberekapo mwana kuti akwatiwe ndi mnyamata osabereka mwana kumakhalatu zolankhula zambiri m'makwalalamu. Kodi zimenezi ndizoona? Mnyamata wina wake anachokera kuchanko kungomaliza kuchanko kwake kucha anapeza kuti akukwatira mzimayi wana 4 koma kwawo mamuna ucha anakanisisa ndithu kuti ife sitikufuna kuti ukwatire mkazi ameneyi. Timutenge mtsikana oti wagwiriridwa. Mtsikana ameneyi pogwiririra paja iyeyo mwina mukukhala mwaka amazisunga ndithu. Koma this case yomgwiririra yachita lidi kuti mpaka iye apeze mimba. Ine arakhawa ine sindilola. Ndipo sindingalole. Atenge mtsikana amene alibe mwana. Mnyamatayo samakakhala ndi mwayi wokalipira mwana ompeza. Azimayi matidziwa. Ine mwana wangayo
ine mwana wangayo wayiwala kuti ndi chikondi chimene champangisa mnyamata kumkwatira uyu amene wabwera kali ndi kathumba kake ka 50 ngati amukonda amene yoyo ndi amene yoyo koma tinene zona trust sikhalapo. Pana folopo ukumva ndi mwana woyamba abambo ake ena, wachiwiri ena, aphiri angozo onse ali muti achisale ndi wakoya ukalowa pa nambala 5 azimayi pamenepo posizoonayi. takulandiranso ku gawo lachiwiri la nkhanizi ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Linele Mponda. Popitiriza, nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu ati dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula mu ntchito za luso la makono za ulimi komanso za mtengatenga kutsatira msonkhano wa nduna za maiko a mu Africa ndi dziko la Russia omwe wachitika ku Sochi mdziko la Russia. Msonkhano ndi woyamba kuchitika ndipo panali nduna zosiyanasiyana zochokera m'maiko aku Africa ndi dzikolo pomwe agwirizana zolimbikitsa mgwirizano potukula maikowa. Akunkuyu ati dziko la Russia limayenga mafuta ochuluka pa dziko lonse, tirigu ophikira buledi komanso fetereza zomwe dziko lino likuyembekezeka kupindula nazo. Iwo akufotokoza. Msonkhano umene wachitika pa 9 komanso lero pa 10 wa mgwirizano wa maiko aku Africa ndi dziko la Russia. Panali kuunikira zokambirana zosiyanasiyana zoona madera amene tikhoza kugwirizana ngati dziko la continent ya Africa komanso ndi dziko la Russia, kuyambirapo nkhani za maphunziro, nkhani za ulimi, nkhani za malonda komanso nkhani za makono za internet. Takambirana zinthu zitali zimene ngati Malawi pene tikubwerera tikuona kuti pali mbali zambiri zimene tikhoza kupindula. Pankhani ya maubalewa generali chinene kuti President Chakwera chimene amafuna iwo chimene opposition yawo amene amayima ndi amtendere amene kuti ngati maiko akugwirizana ndi kuti china chilichonse chimene timafuna kupanga maubale amenewo chimayenda bwino. Dziko la Russia mwachitsanzo ndi dziko limene limapezeka pa zambiri zimene ifeyo timafuna ku Malawi. Mukayang'ana nkhani za oil and gas mupeza kuti dziko la Russia lili nawo maiko akuluakulu panga zimenezo. Muyang'ane nkhani ya ulimi kaya tirigu amene timafuna kuza dziko la Russia linawo maiko amene amapanga kwambiri tirigu. Katikambeza fetereza tipeza kuti dziko la Russia linawonso maiko amene amapanga kwambiri fetereza. Ndiye kuti ngati kuli mtendere kapena ngati kulibe mikangano iliyonse ifeyonso ngati Malawi tikhoza kukhala ndi mpata komanso ngati maiko aku Africa tikhala ndi mpata opeza zinthu zimene timazifunazi. Ndi meeting iyi kuno tayenda bwino kwambiri ndipo tikubwerera ku Malawi tili ndi chitsimikizo chakuti ngati dziko la Malawi tikhala ndi zambiri zopindula chokera kumkumano umenewu. Bungwe la Islamic Commission for Justice and Freedom ICJF ladzudzula zimene zotsutsa boma kamba kusala mabungwe a Chisilamu pa nkhani zofunika mdziko muno. Mkulu wa bungwe la ICJF Shaib Abdul Rahman wanena izi pomwe zipani za Alliance for Democracy AFOD komanso Democratic Progressive DPP mwazina zinalemba kalata ku bungwe la zachisankho la MEC koma osalidziwitsa bungweli. Rahman ati zomwe zachitikazi zasonyeza kuti zipanizi sizikulabadiranso ufulu wa mabungwe a Chisilamu mdziko muno. Chikata chawo chimenechi chinali ndi makope amenewa kunali mabungwe a Malawi muno ena mabungwe amaiko akunja international organizations. Pa mabungwe a Malawi muno munalinso mabungwe ena azipembedzo. Ndiye taona kuti mabungwe azipembedzo aja asiyapo bungwe la Muslim Association of Malawi palibe, bungwe la Kiadilia Muslim Association palibe. So chimechetidabwisa ife ndichonena kuti nimaese mabungwe awiri amenewa akufana naso zimene amagwirira ntchito ndi mabungwe ena azipembedzo amene ayika. Kapena ndiye kuti ifeyo tu Asilamu sitili nawo mbali imodzi yakayendesedwe ka dziko lino. Kapena kuti Asilamu a dziko lino sakuyenera kutenga nawo ndale mbali muzipani zimenezi. Kodi Asilamu a dziko lino ndi chifukwa chake chani nthawi zonse amasiyidwa kumbali muzochitika za atsogoleri ena azipani? Kodi ndi chifukwa chake mwina mwake timaoneka ngati Malawi muno ndife anthu ochepa kapena ndife donto? Ndiye nditapasa masiku 5 kuti atiyankhe. Kitero kuti no tinalakwitsa makulakwitsa wake suti kunali kuchita kufuna
ayi munthu malakwa ndipo malakwira nzako ndiye kuti no atikhululukire. Izizo sinendokhala choncho kupita patsogolo talembaso kale kalata imene masekretary general athu akuluakulu athu azipani zathu zonse folo asayinira kuti no kupepesa kwalembera iwo kuti apepani zinthu zinangolakwika koma sikuti ndi cholinga chakuti no tikusiyeni kapena kuti iniyo tikusiyani pambali. Tikudziwa ndithu dziko lino ndi dziko lakuti no tonse aliyense mmodzi ngofunika ndipo kukhala wachipembedzo cha Chisilamu kundukhaso wachipembedzo cha Chikhristu tonsefe ndife Amalawi tonse tikufuna zabwino kuti zibwere pa dziko lathu lino tikufuna kuti chisankho cha 2025 chizakhale chabwino. Hotela ya Protea mu mzinda wa Blantyre yadzala mbande za mitengo zokwana 2000 ngati njira imodzi yobwezeretsa chilengedwe mu phiri la Michiru mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu hotelayi Mai Beatrice Mangulenje ati iwo azichita izi chaka ndi chaka. Iwo akufotokoza. Ichi chikhanyo chopitirira moti apa patangoyamba tifunanso mahotelo ena ku Africa kuno especially a Marriott alowererenso nawo apange chimozimozi kuti tithe kumatsala mitengo chaka ndi chaka koma azifeyo Protea Royals Hotel tikuyamba pano koma ndichoti chopitirira. Mmodzi wa akuluakulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Brown Mpinganjira apempha mafumu kutcholo kuti achilimike pokwaniritsa mfundo za chitukuko za President Dr. Lazarus Chakwera madera mwawo. Mpinganjira anena izi pa msonkhano omwe anachititsa kwa Folopensi mbomali. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera lero watsogolera Malawi pamwambo wokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi kuzomba. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika ku Baku mdziko la Azerbaijan ku msonkhano okambirana za nyengo. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Tigers ndi zigoli zisanu kwa du mu mpikisano wa TNM. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Linene Mponda. Mwakoma nonse.